Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Vice UDP, NPP, GDC, APRC, GAP, and other political party. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋ Mandinkoolu, nte le mu ali la kafuɲoo Hamidu Jallow, faamata funti la ɲiŋ forumoo to. Long time. Forumoolu siyaata, n naata busy fanaŋ. So, n naata taa Gambia fanaŋ. N taata holiday. So, wo le ye a tinna, niŋ i taata holiday la, i ka tara busyriŋ. Muŋ ne ye a tinna i ka tara busyriŋ? I ka lafi i ɲanta meŋ ke la saŋ jamaa kono, walla sanji kiliŋ, walla sanji fula kono. At least nte every 6 months n ka taa, bari ɲiŋ siloo ŋa 10 month le soto janniŋ n be taa Gambia. If not, every 6 months n be taa Gambia. Bari kabiriŋ last year March, n bota naŋ Gambia. So this year, n taata January, on the 15 maafaŋo. So, n naata naŋ muru teŋ. So, wo le ye a tinna n ko this year ŋa around 10 months soto janniŋ n be taa holiday. So, bari normally every 6 months n ka taa le. So, n be ali kontoŋ kaŋ, alitolu bee, mennu be forumoolu to jaŋ. Bari except NPP supportaalu, moo faalaalu la supportaalu, moo jawoolu la supportaalu, moo Gambia jawoolu la supportaalu, Adama Barrow la supportaalu, Adama Barrow moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti, aduŋ a te ke la feŋ ti, kawaa le mu, ninsoo le mu, baa le mu. Everything you call Adama is, you are right. If you are not calling him good person. N be muru la ali kaŋ. Assalamu alaikum, Tooñaa Kesoo Bantaba. Nuyu naa ñépp, ziyaar naa ñépp. Nuyu naa képp koo xam ne yaa ngi UDP rek, nekk Tooñaa Kesoo Bantaba rek, nuyu naa la, ziyaar naa leen. Gis ngeen ci lii ma nataal nii, photo kii ko, seen ko si Tooñaa Kesoo Bantaba. Waa NPP ñoo ko dee génne sarax. Tey suma benn xarit, moom lañ ko sarax tey kër sëriñ. Mu wax ma ko rek, ma ne ko nataal ko nga seen ma ko. Cin li ak inde bi ak sunkalaŋ bi, mu ne gaay yi ñu ne cinwaar bi dinañ ko indi. Mu ngi nii de, lii de la waa NPP di génne sarax de, mu ngi nii. N ko, a ye feeroo bee de daa, i ye kartoo fayi a la moolu ye, i ye i sindi opposition to. Taalibe ɲoolu ye jii. Haa. Saama, woto taalibe ɲoolu bala kiitindiroo la. Bari i ka yaamari fuuruŋolu meŋ dii a la, ate fanaŋ a miira wo yaamaroo ɲiŋ, wo le be opportunity ti pour que wo siiraŋo ɲiŋ soto. A be mistakeolu soto kaŋ. I ye a loŋ? Hee. Munna niŋ i ye moo kanu kuma a ye. Wallahi. Niŋ i ye moo kanu kuma a ye, kana tara a nooma domoroo la, i be a domo la a bulu. Wallahi, saama niŋ a ko kiŋ, wolu bee be bori la le, i be ɲaa kasi la President Barrow la. Kiliŋ ne be tara yamal yamal. Wallahi. Aduŋ a dimbaatoo ti le, n na moo le mu a ti. No, i ye a loŋ. Lamin Njie, m meeta a ɲini la le, m maŋ a je. Bari i ko ɲaa la, a ye bamboo laa a la, n na kibaaroo soto, i ko ɲaa la, a ye bamboo laa a la position taa. Sabu daa ka tara muruŋ muruŋ. I ye a loŋ, n ka a je ne ko, Mansa Fasa Manjara ka bula alifaalu la ka i neŋ. Niŋ ne wo fo a ye, a buka soŋ ne Douglas, n na ɲiŋ duma ko ɲe ko, ite maŋ kendeyaa, ite maŋ kendeyaa. Bari i maŋ a je bii. A fele bii a muruŋ muruŋ naata domo kinoo, a buka a soto noo. Position te a bulu jee. A faŋ se Barrow media diyaamu la, a maŋ ke Barrow media involvement diyaamu la. A la bamboo le mu, i ye a la kuwolu bee hand over a buloo kono. So, wo le stress o be a la. Ko commission ɲiŋ, wo maŋ ate kana. Wo maŋ wo ɲiŋ moolu kana. Fo muŋ na bankoo la kooku, moo moo be dookuwo ke President Barrow masakunna from 2016. Fo niŋ i maarii faata, bari i be baluwo kono, m be kisikisi la. So a la ɲiŋ commission maŋ a kana, a ɲanta a hakili tu baa la. Ɲiŋ moolu mu moolu le ti, i ye i elect le, i ye i sindi ɲiŋ dulaa to. So wo moo kiliŋo le ɲanta i vote out la, ka i bondi jee, ka doolu samba naŋ jee. Bari a maŋ ɲaŋ na ka a fo ko waati waati i be ɲiŋ ne ke la. Ite la ɲiŋ commission ŋa a tinna niŋ moolu ɲanta kartoo fayi la, wo moolu ye maŋ a fayi i ye. Baawo i te moolu forcer noo la, i si faloo forcer la, a taa pompoo to, i te a forcer noo la ka i miŋ. So a ɲanta hakkili tu baa la a la mansayaa kono le. Billahi, a ɲanta hakkili tu baa la le. Yiritoo niŋ fanta muluntoo ye domo ɲaamaŋ kiliŋ, hakkilimaa doroŋ ne si ɲiŋ na kumakaŋ fahaamu noo. A maŋ ke ko meŋ ye a loŋ ko a be tara President Barrow press kaŋ ne, a faŋo la intérêt baa, yiritoo niŋ fanta muluntoo a domo ɲaamaŋ kiliŋ. Wallahi, bankoo meŋ be ite jiyaa la, niŋ i la musu fuloolu niŋ i baamaa niŋ i diŋolu. I te koteŋ Guinée la, i te i kuŋo tiliŋ noo. Hani i ye buŋ pataa le, i be a fo la, anduŋ Sénégal duŋ fanaŋ i te i kuŋo tiliŋ noo. Gambia niŋ Sénégal duŋ be a la ɲoo kono. I te i kuŋo tiliŋ noo. Saayiŋ i kuŋ tiliŋ dulaa le, tubaabuduu wonte. Yoo. Walla a naata melu faŋo tomboŋ a ye ke commission ko, ɲiŋ bundaa meŋ a ye a loo teŋ, fo députélu te jee taamandi noo la baŋ? Because Baba Lee, i be moo meŋ tomboŋ na ka ɲiŋ commission siifaa set, a maarii ɲanta ke la moo ti meŋ experience soto local government na kuwolu to. Baba Lee local government na kuu, a nene a dookuwo te miŋ to, ali m maakoyi. Samba Fall, one can understand, wo nene ye mayoryaa ke wo bankoo kaŋ. Ali a fo President Barrow ye a hakkili tu. Ali a fo a ye hakkili tu baake a faŋ to, a ye hakkili tu moolu to, a wa kummaa la baake. Wallahi, n na buroo la kendelu maa ti Gambia diŋolu ye i kanu. Bari billahi, niŋ saama ko kutu, i be i kuŋo tiliŋ na daandaa, a koleyaa la le. Niŋ i kanata i la moolu te kana la. So you have to be very careful. Musu fuloolu be i bulu aniŋ i la diŋolu niŋ i baamaa. I hakkili tu baake. I hakkili tu baake faŋ to, i hakkili tu moolu to, a ka kummaayaa baake le. Bon, i ye bula moo kiliŋolu nooma, anduŋ moolu le ye kartoo fayi ɲinnu ye. I niŋ ɲinnu be kaaɲandiŋ mansayaa la le, i ye semboo meŋ soto, i ye wo sembe kiliŋo le soto. I hakkili tu baake faŋ to. Saama i be i la baakoo sika la, i ye finti bankoo kaŋ, i ye meyolu tu siiriŋ jee. Wallahi. Muŋ na Gambia la ɲaato, Afrika la ɲaatonkoolu, especially na Gambia, muŋ na niŋ na presidentolu jiibee, i bi taa asylumoo siti le, m buka lafi wo la, bari ali ceekuwo niŋ ali baaroo le ka a tinna ali ka wo ke. Very sad. M buka lafi ɲiŋ na. Seko n ŋa a fo, m maŋ ite yaamari biŋ 26, n ko dimbaayaa tiyoo le mu, i hakkili tu baa, yiritoo niŋ fanta muluntoo domo ɲaamaŋ kiliŋ. Yiritoo niŋ fanta muluntoo domo ɲaamaŋ kiliŋ, n ka kaŋolu fo i ye teŋ. Yoo. Ko ntolu maŋ balaŋ commission set la. Bari kuu jamaa le keta baake President Barrow la central government faŋo meŋ loo. A ye ministersolu meŋ tomboŋ i ye, wolu ye kuruyaalu ke wo bankoo kaŋ, a ye a siŋo loo a kaŋ, pop, a ye a ɲaa kaasi. Fo muŋ ne keta? Moo kuŋ kiliŋo doroŋ, moo kuŋ kiliŋo doroŋ, moo kuŋ kiliŋo doroŋ. Niŋ i lafita wo la, n ko moolu le ye kartoo fayi ɲiŋ moolu ye, i ye i sindi jee. Ite la diyaamoo niŋ i la commission setoo te a tinna moolu maŋ kartoo fayi wolu ye. Candidate kendoo bondi, niŋ a ye a tara moolu be ite buloo kono, i ye loo. I ye jemboo siti, i ye beŋ arena kono, niŋ ali ye meŋ gaɲee, wo ye taa sii jee. Wo le fisaata i ye tara bula kaŋ moolu nooma, ɲiŋ commission te a tinna i ye kana saama. M be i fanaŋ sindi la television o ɲaatiliŋ ɲaa la. Aduŋ m maŋ taa opportunity chance kiliŋ dii la ali la. Ali naata doo, ali be a loŋ na ko Gambia diŋolu le ɲaamaata ali. Definitely. Wo bankoo m bee le be kaaɲandiŋ wo to. There will be a change in that country. Ali ye a miira ko m be sii la ka ali jiibee doroŋ, ali ye bankoo naafuloo tiɲaa, ali ye naa ali faŋ feerendi. A te caŋ dulaa kiliŋ to. Ali naata doo. I be i la baakoo sika la, i ye finti wo bankoo kaŋ, i ye wo moolu tu siiriŋ wo bankoo kaŋ. I be a enjoy la i niŋ i la family. I niŋ i la family bee te taa noo. Wo te ke noo la possible. Niŋ i bi taa wo, i kundiŋolu bi taa. Anduŋ i la kanoo be koleyaa la baake le. You have to be very careful. Wallahi, mansayaa maŋ koleyaa fo mansayaa koolaa. I la kuwolu be siyaa kaŋ ne saayiŋ de. I la kuwolu be siyaa kaŋ ne de. I hakkili tu baake faŋ to, i hakkili tu baake moolu to. I la kuwolu be siyaa kaŋ ne. Yoo. I la kuwolu be siyaa kaŋ baake le, i hakkili tu. I hakkili tu faŋ to, i hakkili tu moolu to baake, a ka kummaa baake le. Niŋ wo nte saama, there is no opportunity meŋ be dii la i la ka i faŋ explain. I hakkili tu baake. I hakkili tu baake faŋ to. Yoo. M be wo yaamarindiŋo dii la i la. I maŋ i hakkili tu daa wo daa, a labaŋo be koleyaa la i bulu le. Yoo. Ala ye m bee niyo siyaa luŋ mataw. Niŋ m be kuma la waati wo waati, i be toŋo jimi la, i be faŋ kufaandi la, woto ko sama ye miŋ waami faroo to. Fo m batuŋ doroŋ. I si commission set noo. Bari i ka exampleolu follow, kuwolu meŋ keta bankoo kaŋ, i faŋo la central government, i ye meŋ ɲaatonkayaa. Kuruyaa jelu le taamata wo mansakundaa kono jee? Ministry bundaa jelu le bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye kuruyaalu taamandi? I maŋ hani kiliŋ taamandi noo, i maŋ kiliŋ fintindi noo bankoo diŋolu kaŋ, i si a fo ko n na makatoo bayi jaŋ. Bari i be bula kaŋ kuu kiliŋo nooma because of muŋ ne, position o. KMC, Brikama Area Council, Mansa Konko, Basse, i ɲaa be looriŋ ɲiŋ moolu kaŋ baake le. Wallahi. Niŋ a je le i fintita Foday Danjo kaŋ jaŋ, i ye a disgrace kafoo kono. President buka wo ke. N ŋa wo fo i ye fo m bataata. The same thing, i naata Hamed Bensouda kaŋ, the same thing, i naata Rohey Malick Lowe kaŋ. N ko, meŋ ne ka i susundi ɲiŋ fondinkeelu kaŋ, a fo i ye ko, ite niŋ wolu bee hakkili tu. Wallahi, i maŋ tere advice kaŋ in a good way. Mansayaa koolaa koleyaata le. Saama i be i la baakoo sika la, i ye finti ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye ɲiŋ fondinkeelu tu siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Naata doroŋ, a te baayi la fereŋ. Wolu niŋ i be a loŋ na ko, i ye a loŋ faŋ semboo te m bulu, semboo be Ala le bulu aniŋ moolu. Ŋa a moyi ɲiŋ waatoo i ko Paaraalu, bandiyoolu le naata i attack. I ye moo doo barama jee, Paara. Nte ko, niŋ a tara nte ŋa n na sagoo le soto nuŋ, Wo paalaalu mennu be jee maafaŋo, i ɲanta i bee le faa la nuŋ. Nte le ŋa a fo. Because wo paalaalu mu wuloolu le ti. Nte le ŋa a fo. 3 years jot na wo waatoo. Paalaalu, i bulata populationo kaŋ. I ye doolu barama. M maŋ a loŋ fo i ye doolu faa baŋ. I ye doolu buutee. I be buutee kaŋ, i be jalee kaŋ. Paalaalu, i be moolu buutee kaŋ, population buutee kaŋ. I be gaasoolu fayili kaŋ, i be jalee la. Wo keta Gambia. Yes or no? Kabiriŋ UDP la ɲiŋ problemoo naata, i taata i ye UDP attack. I ye gaasoo fayi i kaŋ. I ye gaasoo fayi Ousainou Darboe la koridaa to. I be jalee la, i be kontaaniriŋ. Paalaalu. Est-ce que ɲinnu mu, itolu ye a miira ko Adama Barrow le be i joo kaŋ? Itolu ye a miira ko Adama Barrow wo le be kodoo bondi kaŋ a la poosoo kono, ate le be i joo kaŋ? A maŋ ke Gambia diŋolu ti. Fo jaŋ, ite ye wo je jaŋ baŋ? No. M maŋ wo je jaŋ. Jaŋ polisoo walla paaraa, niŋ i ye moo barama, i be i samba la kiitiyo la. Aduŋ i be i soroŋ na le. Bari Gambia, paaraalu be wo ke kaŋ, i be jalee la. Gambia diŋolu bee ye a je le. Saayiŋ ite wo paaraalu ye problemoo soto, ntolu ŋa wuli, ŋa a fo ko m baloo faata ɲinnu le, ɲinnu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ problemoo soto la. Who is this guy? Gambia paaraalu, wolu mu wuloolu le ti. Wolu maŋ ke paaraalu ti, because i maŋ tara population o safe kaŋ. Itolu be meŋ safe kaŋ, wo le mu Adama Barrow niŋ a la family. Bari itolu maŋ interest Gambia diŋolu la. Itolu maŋ interest population olu la. Wo le mu Gambia la paaraalu ti. Wo le mu Gambia la polisoolu ti. I bee. N taata Gambia, n bota Serekunda ka taa Basse. Niŋ n na moto, niŋ n loota checkpoint o to. Uncle Dukare, moolu so ataaya saŋo la, a te n bulu. Hani bututu kiliŋ m maŋ a dii i la. Niŋ i futata, doolu ka naa ka sii checkpoint o to, ka a fo polisoolu ye, Dukare, ali m maakoyi, walla ka a fo paaraalu, Dukare, ali m maakoyi, ali m maakoyi. Pour moto tiyolu i si n samba ɲoo la lift. Niŋ i ye n ɲininkaa, nte kiliŋ be n na moto kono. 4x4. Niŋ i ye n ɲininkaa, n ka a fo moto tiyo ko n kana hani moo kiliŋ samba. Hani moo kiliŋ m maŋ a samba, n taata fo Basse. N bota Basse, n muruta fo Serekunda. N bota Serekunda koteke n taata. Siiɲaa saba ŋa wo le ke Serekunda niŋ Basse teema. Hani moo kiliŋ m maŋ a bula n na moto kono. Nte kiliŋ na moto to. Hani paaraa kiliŋ, hani security kiliŋ, hani checkpoint kiliŋ, m maŋ i so hani 5 dalasi ataaya saŋo la. Because ɲinnu maŋ tara Gambia diŋolu le safe kaŋ. Ɲinnu be Adama Barrow niŋ a la family le safe kaŋ. Ɲiŋ be n na wuliyaa foolaa niŋ a la family le safe kaŋ. Nte le ŋa a fo. Nte le ŋa a fo. Hani saayiŋ, moolu be sotoriŋ ne, mennu ye a loŋ ko, hani saayiŋ wolu be daa wuru wuru kaŋ. Wolu be wuriŋ wuriŋ kaŋ Adama Barrow kooma. Adama Barrow le fisiyaata itolu faamaaɲoolu ti. Adama Barrow le fisiyaata itolu diŋolu ti. Adama Barrow la diŋolu le fisiyaata itolu diŋolu ti. Itolu la diŋo. This is happening in Gambia. Niŋ i taata bii Gambia, i be balafaa la Gambia la. Gambia le nene maŋ seŋ soto. Hey! Niŋ i ye moto kutoo saŋ bii Gambia, i ye moto kutoo saŋ jaŋ, i ye a samba Gambia. Niŋ i ye a borindi kari kiliŋ, niŋ moo ye a je, a be a fo la ko kabiriŋ ɲiŋ motoo santa a keta sanji 2. Wo moo, siloo ti jee. Sila kiliŋ, wo le be Gambia bee la. Meŋ bota Banjul a taata Basse. Wo kiliŋ ne be Gambia kono. Ɲiŋ wuloolu be siiriŋ, i be moolu la naafuloolu tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ refugee diŋolu, i be siiriŋ, i be moolu la naafuloolu tiɲaa kaŋ. But the day is coming. Luŋo be naa. Luŋo be naa kaŋ. Inshallah. Nte le mu ali la kafuɲoo Hamidu Jallow. Wo le jiita kaŋ ka ali kontoŋ. Alitolu mennu be forumolu to jaŋ, moo kendoolu. Moo kendoolu be forumolu to jaŋ. Moo kendoolu bi jaŋ ne. Bari moolu mennu ye a loŋ ko wolu mu NPP le ti, m maŋ tara wolu kontoŋ kaŋ, because wolu mu wuloolu le ti. Nte le ŋa a fo. Ala baraka, thank you. Niŋ i taata jee bii, niŋ i bota jaŋ bii Europe, i taata Gambia, i baloo be faa la Gambia. N futata airport o to. N ko i ye ko hani saayiŋ ali bi jaŋ ne. Gambia la worst corruptolu, hani saayiŋ ali be siiriŋ jaŋ, ali be moolu ɲininkaa kaŋ 1000 dalasi. N be muru la waatoo meŋ na fanaŋ, i la ofisoo to ŋa tara jee. N ko i ye ko hani saayiŋ ali be suuɲaaroo la jaŋ. Alitolu ye a miira ali si baluu noo suuɲaaroo la ɲiŋ duniyaa kono, ali ye faa, ali ye taa alijana baŋ? Kendiŋ doo wulita, a ko n ye ko, bari ntolu maŋ tara suuɲaaroo la. N ko a ye ɲiŋ, ali be meŋ ke kaŋ, ɲiŋ maŋ tara duniyaa bee kono niŋ a maŋ ke Gambia ti. Aduŋ ɲiŋ nene maŋ soto Gambia, President Jawara la waatoo, ka bo wo, ka naa President Jammeh la waatoo, ɲiŋ nene maŋ soto Gambia. Ɲiŋ sotota Adama Barrow la ɲaatonkoyaa la Gambia. Gambia la wuloo la ɲaatonkoyaa, a sotota wo le la. Nte le ŋa a fo. Because a ye wuliyaa le fo moolu ye. Aduŋ meŋ ye wuliyaa fo, fo i ye a fo a ye ko a ye wuliyaa le fo. Nte le ŋa a fo. N fele jaŋ, n be ali lamoyi kaŋ. Hey, peresidaŋo, niŋ i ye wuliyaa fo, moolu ɲanta wuli la le, i ye a fo i ye ko, hey, i ye wuliyaa le fo moolu ye. Kabiriŋ Boris Johnson ye wuliyaa fo moolu ye jaŋ, i bee wulita. UK jaŋ, tubaaboolu bee wulita. Journalistoolu ka taa marseelu to, i ka taa siloolu kaŋ, i ka taa baaroolu to. I be moolu ɲininkaa kaŋ siloolu kaŋ. I ko, i ye moo wo moo ɲininkaa, a ko, a ka a jaabi, a ka muŋ ne jaabi? A ka a fo ko, Yara, Boris Johnson was lying for us. Is lying for us. This guy was lying for us. He have to go. He have to go. And aduŋ a taata le de. Alitolu ko, niŋ Adama Barrow ye wuliyaa fo moolu ye, moo maŋ ɲaŋ na a fo la ko a ye wuliyaa le fo, because ate le mu peresidaŋo ti. Fo Adama Barrow le fisiyaata Boris Johnson ti baŋ? Fo Adama Barrow le fisiyaata Mariano Rajoy la baŋ? Fo Adama Barrow le fisiyaata Germany la peresidaŋo ti baŋ? Fo Adama Barrow le fisiyaata Donald Trump ti baŋ? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti. A fisiyaata wolu ye muŋ ne la? Because Adama Barrow maŋ ke misilimoo ti. Misilimee buka moo sacrifice. Niŋ i ye wo fo, i ko, no, Gambia mu misilimee bankoo le ti. Misilimee bankoo. Misilimee bankoo, wolu le be moolu sacrifice kaŋ. Misilimee bankoolu la ɲaatonkoolu, wolu le ka moolu sacrifice. Alitolu ko wolu mu misilimoolu ti. Iskin. Moolu mennu loota i be dindiŋ mereŋolu sacrifice kaŋ. Ali ko ite maŋ ɲaŋ na ɲinnu lani la, because ɲiŋ mu peresidaŋo le ti, aduŋ ntolu la bankoo misilimee bankoo le ti. Jamfaa diŋo. A wuluuta jamfaa kono, aduŋ a be faa la jamfaa le kono. I'm telling you. I'm saying that. I'm saying that. Nte le mu Hamidi Jallow. Nte le mu de, n naata koteke. NPP la supportaalu naata, n fele jaŋ. N fele jaŋ. Ali wuli. Ali wuli, ali ye naa, ali ye n jaabi. Ŋa a loŋ ne, ali be n jaabi la le. Because alitolu mu wuloolu, ali maŋ ali faamaaɲoolu respect. Niŋ ali faamaaɲoolu ye tiɲaaroo ke Gambia, paaraalu be taa le, i ye i arrest, i ye i samba, i ye i soroŋ, i ye i buutee. Bari niŋ Adama Barrow ye tiɲaaroo ke, moo maŋ ɲaŋ na kumoo fo la. Yara alitolu ye Adama Barrow le respect ka tambi ali faamaaɲoolu ye. Nte le ŋa a fo. I'm saying that. N be muru la. Bari hani saayiŋ, moolu le be wuliriŋ, i be Adama Barrow support kaŋ, moo jawoolu, Gambia jawoolu. Especially Adama Barrow la supportaalu. Moo jawoolu. Feŋ maŋ ke. I ko Yaya Jammeh, a ye moolu le faa, wo le ye a tinna moolu bee wulita i ye a wulindi. Bari Adama Barrow, a niŋ a la minister, i ye moo jelu le faa? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo le ti alitolu Gambia diŋolu bulu. Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo le ti alitolu, n be ali ɲininkaa kaŋ ɲiŋ ne la. Adama Barrow, a niŋ a la minister, Lamin Samateh, I ye Gambia diŋ jelu le faa? Bari niŋ i diyaamuta doroŋ, wolu doolu be wuli la, i be wow wow kaŋ dulaalu bee to. Haa, kaari be kaari nani kaŋ. Kaari, i maŋ ɲaŋ na Adama Barrow nani la. Adama Barrow mu peresidaŋo le ti. Hey! Peresidaŋo, ntolu la jaŋ fanaŋ, peresidaŋo le bi jaŋ nuŋ de. I ka a kumandi Theresa May. Wo bota jee, doo fanaŋ naata, i ka a kumandi Boris Johnson. Wo bota jee, doo naata, musundiŋo meŋ bota a maŋ meŋ. Wo bota jee, Sumaa naata. Bari Boris Johnson, i ye a kumandi jaŋ, i ko a ye ko, you was lying for us. You have to go. Because you was lying for the population. You have to go. Aduŋ a taata. Musundiŋo kabiriŋ a siita, a ye moolu promise. A ye a juubee ko a te a ke noo la. I ko a ye ko assemblée to, ate faŋo la député mennu ye a loŋ ko wo be ate faŋo la parti kono, wolu ye a kumandi, i ko a ye ko, you have to go. Because what you promise, you can do it. You can make it. You have to go. A ye tili jelu le soto? Is it something, 40 something days? A resigned. Bari ɲiŋ wuloo meŋ ye a loŋ ko a ye wuliyaa le fo Gambia diŋolu bee, hani saayiŋ a bi jee. Because ate ko, ate mu wuloo le ti. Wuliyaa wo te feŋ ke la moo ye fo naafu ɲinoo le doroŋ. We have that president in Gambia right now. Gambia have the worst president in Africa since Africa have independent. Kabiriŋ Africa ye independent o soto, na worst president, wo le mu Adama Barrow. Because a maŋ karaŋ, a maŋ a loŋ. Hani niŋ a diyaamuta social media to doroŋ, wo mu Gambia la masiiboo le ti. N Famata Jee la forumoo tana. Bari n naata koteke. Bari wuloolu be jaŋ, i be n lamoyi kaŋ. Ŋa a loŋ ne i be n jaabi la le. Bari niŋ ali ye n jaabi, ali be n tara la jaŋ. I'm here. N bi jaŋ. Saayiŋ saayiŋ ne n bota Gambia. A maŋ hani 1 week sii faŋ. 1 week o faŋo a maŋ sii. Niŋ i taata bii Gambia, i baloo be faa la Gambia. Be muru la. Ali ɲiŋ video juubee, niŋ i ko Adama Barrow maŋ ke moo kendoo ti, a maŋ kuniŋ, a maŋ ke feŋ ti, moolu si kamfaa. I ko Adama Barrow mu peresidaŋo le ti, moo maŋ ɲaŋ na kumoo fo la a ye, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. I ko Adama Barrow mu peresidaŋo le ti. Bari ali a lamoyi peresidaŋo be meŋ fo kaŋ. A ko a ye a la diŋo sacrifice because of ɲiŋ palaasoo. A maŋ ke because of Gambia ti de. Bari a ɲinata fanaŋ, a ye faniyaa le fo Gambia diŋolu bee. A ko ate be sii la 3 years. Ate te laayidoo tiɲaa la. Ate maŋ ke politicien ti. Ate mu businessmanoo le ti. Bari a be groupoo le ɲiniŋ na mennu be a maakoyi la ɲiŋ sanji saboo kono, meŋ ɲanta faliŋ na, constitutionoo meŋ ɲanta faliŋ na, aniŋ luwaalu meŋ bee ɲanta faliŋ na bankoo kono. Puru a si wo ke noo. A be groupoo le ɲiniŋ na mennu be a maakoyi la, because ate maŋ a noo, a maŋ a loŋ. A maŋ karaŋ, a maŋ kuniŋ. Nte maŋ a fo de, Adama Barrow le ye a fo. Ali a la video lamoyi. Bari a fele. I ye a push, i ye a push, i ye a push, moo kuruŋolu mennu be a kono, mennu be a bala. Ka bo G. Sankareh ɲolu, ka taa Seku Mballow ɲolu, ka taa Henry Gomez ɲolu, ka taa Hamed Bah ɲolu, ka taa jumaa. I jamaa, i siyaata le. Wolu le ye a push. I ko a ye ko, niŋ ite wulita doroŋ, ntolu la kuwo banta. Ntolu maŋ karaŋ, ntolu te ɲiŋ bankoo samba noo la, ntolu te palaasoo soto noo la ɲiŋ government kono, niŋ a tara ite maŋ tara jee. Dukare, sii. N be faniyaa le kafuŋ kafuŋ la ɲoo la. N be wuliyaa le kafuŋ kafuŋ ɲoo la. M be suuɲaaroo kafuŋ kafuŋ na ɲoo la, ŋa i maakoyi puru i ye continuer, puru ntolu fanaŋ si baluu noo. Ɲiŋ moolu le ye wo kumoo bula a daa kono. Aduŋ ɲiŋ moolu le ye ɲiŋ kumoo bula a sondomoo kono. Wo le ye a tinna Adama be siiriŋ hani saayiŋ. Bari a maŋ ke ko moo le mu moo meŋ ye a loŋ ko a ye a noo, a maŋ a noo. Aduŋ a maŋ a loŋ fanaŋ, ate faŋo le ye a fo. M be muru la ali kaŋ.